it change yuh. Can't change mi. How does a poor man rise out of the ghetto? Dem a try kill mi bredda long time, yeah. But who God bless, no man curse, yeah. Mi work hard, but mi haffi find dinner. Mama tell mi if mi idle, di devil sign. A mi fi go throw, a yuh fi go throw? Mi fi, yuh throw. Mi beat her. Mi beat her. Problem. Rice. Yeah. Yo, mi a go link di bwoy Black Hands and Fat Sam. Wi go play two marble. Come on. Kick it. Mi play now, mi play now, come put up. Miss, stick dead. How dat dat? Mi nah play no marble wid yuh. 'Cause my people dem and fi yuh people dem a nuh friend no, bredda. Yuh family nuh want mi and yuh be a friend, bredda. Two man come fi come play, yuh a talk bout friend. Dem nah play no marble wid yuh. Gwaan back a yuh family. Mek him man scared a yuh. Man. Yuh talk bout mek him man turn. A who a yuh a go play? A him. Yuh feel mi a play? Stop it. If anything, tek up marble too, yuh know, bredda. Bredda. A bad mind, a bad mind. Dat true yuh nuh know, yuh nuh know, yuh can't play marble better than mi. Yuh bad mind, dat true yuh know yuh can play marble better than mi. Talk, talk, talk fi mi. Yeah, bredda, bredda. Bredda, what dat, bredda? She seh, sit down. Alright now, Biggs, mi a got mi a do, dawg. Inna look more, do yuh there? Yo, mi nuh rate dem bwoy dem. And a why bwoy go stay so long? Yo, right now, mi all want a head fi chop off, yuh know, man. A long time mi nuh chop off a head, yuh know. Yo, a long time mi all turn up yah so, yuh know, man. Godly soon forward still. Oh, a glass man deh. Wah gwaan now? Yeah, yuh know, Guzzler. Yuh know seh a walk, mi walk go pon di road go see wah a gwaan do. Right now, yuh know seh, deh a wonder when mi a go get a head fi fan off, yuh know, mi just all whiten up him a shake it. Jah know, Star, from weh day mi a tell yuh, yuh nuh charge, yuh haffi ease off a yuh bag a chop off head business, yuh know. Right now, bwoy, yuh haffi get fan off, yuh know, dawg. I guess, like, bwoy, dem from Cross a gwaan too bad, yuh know. So nuh seh a word, yuh know. Yeah, man. Yuh a gwaan chop off head and mi a gwaan fix it wid some a dem dollar kind, yuh see mi? Weh yuh going now? Yeah, man, aight, man. Man, yuh see no better. Yuh see, a touch di road though. Yeah, man. Ready, mi ready. But guess what? Yuh know seh mi likkle family, mi have a likkle family, yuh know, and mi waan see if him deh, yuh know, 'cause da likkle bwoy deh love screech yuh out a place fi a man, yuh know. Yuh see mi? Yeah, man, a him mi waan go search for right, yuh know, 'cause mi waan him bout round a Mango Lane, yuh know. Be a foolish if a gwaan round deh, seh if mi ever deh so, yuh seh nothing all gwaan and nothing do yuh. Bredda, dem nuh run in up a dat, yuh know, bredda, nuh joke, eh. So yuh know mi a go look fi him from now, 'cause dem seh when yuh know better, yuh do better, yuh see mi? Right, yuh know seh mi lef likkle man a while ago, yuh know. Weh him gone, man? Yo, Dirt! Dirt! Yuh know seh a must round pon di lane, di likkle man. Yo, a must round pon di lane, da likkle bwoy deh gone, yuh know. Alright, nuh seh a word, man. Mi a go lock dis and come back, yuh see mi? Yeah, man, do murder. Alright, I see now. Alright, man, yuh see now, bout 32 dat ting a knock, yuh know. Yeah, man, 32 it a slap, so yuh done know it go. Yo, bredda, a touch di road, yuh know. Hey, bwoy, weh yuh did deh? Up deh so. Up deh so? Mi tell yuh bout up a Mango Lane. Seh mi nuh fi go up, but a two marble go play. Marble? A one ting mi a tell yuh, hey, bwoy. Go over. Yo, watch out now. And mi nuh want yuh go back up deh so, yuh hear, bwoy? Yo, mek mi tell yuh, seh if mi miss yuh back fi di day, a broke mi a broke yuh up and carry yuh hospital miself, yuh hear dat? Go over. Fix up yuh face. One, two, three, Daddy can't play marble now. One thing mi a mek yuh play now. A because yuh a mi friend now. Yo, yuh have mi money weh mi get fi put down? Mi mean, my youth, mi have yuh 100 grand weh yuh gi mi fi put down, bredda. Better mek sure. Yeah. Mi a go want it inna di day. Yuh want it? Yuh just a shake yuh head so, yuh nuh even tell mi if mi a go get it or what, bredda. Mi need it inna di day, yuh know. Risk man, risk dem life, yuh know, my youth. Yuh know dat, yuh know. Yuh know seh a split di money fi split inna two, my youth. A wah split inna two? Yuh mean 70-30? Yuh cyaan, mi cyaan gi yuh half a dat, bredda. Mi a go lose. Bwoy, how yuh seh a while ago? A badness yuh a prove, youth. A gun eyes off a mi, bredda. Mi cyaan believe. After mi a seh, yo, yuh a mi right hand, bredda, yuh gun really draw pon mi. A chat so. Yuh a chat up yuh mouth. Di Panzy run just a come, yuh know. Hold dem yah. Go over. Yo, watch out now. And mi nuh want yuh go back up deh so, yuh hear? Yo, mek mi tell yuh, seh if mi miss yuh back fi di day, a broke mi a broke yuh up and carry yuh hospital miself, yuh hear dat? Go over. Fix up yuh face. Yo, no food. Okay. How dat dat? Mi nah play no marble wid yuh. 'Cause my people dem and fi yuh people dem a nuh friend no, bredda. Yuh family nuh want mi and yuh be a friend. Bwoy gone. Oh, shoot. Yo, dawg, yuh nuh hear dem shot deh likkle while ago? Yeah, so wi haffi go do something bout dem bwoy deh up deh so, yuh know, dawg. Yo, man. Yuh see mi man just run pon di bwoy dirt. Wonder if mi see if him round deh. Dem just shoot dat. Dem just shoot dat. Inna him foot. Where? There. A who dem shoot my likkle family? Papi dem. Papi? Papi. Which part him deh? Ambulance carry him go inna hospital. Tell mi, lift up di thing inna daddy. Yo, lift up di thing off our. Ah, come, come, lift off our block. Yo. So mi a talk to some youth and dem nah hear, star. Never waan come do dis yah now, yuh know, man. 'Cause long time mi nuh kill nobody, yuh know, youth, and di youth a mek mi haffi go put miself inna problem, yuh know, yuh know. Yo, bwoy, yuh nah go shoot my family and get away wid dat, yuh know. Yo, forward, yuh know, yuh know, no bag a that. To mi brain lick, yuh know, bredda. Jah know. Yo, mi not even want nobody to pick up weh wi deh pon inna charge. Yuh see mi? Yeah, man. Yo, just see if yuh can put it last inna yuh side or something. 'Cause need fi a do dis, yuh know, bredda. Wi nuh know yes, yuh know. Ready, man? Bloodclaat. Yo, right now, a nuh good style, yuh know. Right, oh yeah, drop di machine so, bredda. Yo, people know mi as a man weh love walking. Bwoy, gone up a yard, yuh know, Daddy. Up deh wi a go fi him, yuh know. But tek time, Screechy up deh pon him, yuh see it? Yo, just mek a move, yeah. Must nuh downside bwoy gone. Clear though. Look underneath di bed. A nuh inna yah bwoy come, a must over inna it yah. No, yuh know seh, I wonder if him gone inna da fridge yah. Yeah, da be a cabbage and sitting deh yah, man. Cyaan believe seh one Papi sell mi out, dawg, after how much ting mi and di man deal wid, man. Dawg. Put down di gun. Man, a unu shoot mi likkle family. No, sir, a nuh mi, no, man. A nuh mi, no, dawg. So who den? Yuh know seh bwoy Papi, man. Papi. Yeah, my youth, a him, dawg. A nuh mi, my youth. Bredda, yuh know seh come like seh, my youth, a fool mi tek gangsta fi, yuh know, bredda. Nah, my youth, mi nah. Only fi see mi likkle family out. Dawg, mi a tell yuh seh a nuh mi, my youth. Mi a tell yuh seh a nuh mi, dawg. Go back now, mi a tell yuh seh a nuh mi, dawg. Mi a tell yuh, ah, ah. Yeah, watch it. Yeah, Squaddy. Yes, sir. Jesus Christ, Squaddy, man. Dem deal wid dis a man wicked, man. Soji. Man, Soji, look back, look pon di body deh. 'Cause mi nuh even waan see it, yuh know. Yuh see, a one a dem dis. Yes, sir. Shoot. Somebody, yeah. Ah, mi a tell yuh. Dis a one gone, yuh know. Crime scene, man. A who dem deh out deh so a mek noise? Soji, hold off a door deh. Crime scene out, yuh know, mek nobody come nowhere. Cyaan believe, youth, young soldier just gone so. Mi hear seh a likkle man get shoot inna him foot, yuh know. Waan know a who, yuh know. 'Cause waan know all detail weh gwaan bout di gun shooting and di murder pon di hill, yuh know, mi friend. Eh? Weh yuh seh? Other shooting gwaan different from dis yah body yah weh lie down yah so. Wi need fi circle di place. Weh yuh seh lane name? Mango Lane? Or Yeah, man. Mi nuh familiar wid di place, yuh know. Mango Lane, dem seh must be name, man. Wi deh nuh talk too long. Yeah, man. Yuh haffi circle dem, yuh know. Well, wi a go just call di Duppy Film crime scene boss fi come pick up di body and deal wid it. Soji, everything good out deh, sir? Yeah, man. Everything good, man. Yes, so. Yeah, man, wi deh pon di investigation. But oh, unu never inform mi and tell mi seh a likkle youth did get shoot too. Yeah, wi deh, yeah, man, wi a go pon di lane deh, yeah. Yeah, man, everything alright. Alright, as soon as mi reach, a call yuh back. Inspector, mi haffi go mek a call, yuh know. No disrespect, yuh know, mi, yuh see mi? A call one a mi friend dem, yuh see? Friend? Yeah, man. Alright, watch yuh friend. No, mi cyaan believe seh, yo, di bwoy think fi sell out, man. Yo, right now, man, a want di money, yuh know. Yo, anyway di bwoy deh have di money, him better try, yo, him better find it, yuh know. Anyway, mi a go find him, yuh know. A see it. Hold on, wah call mi phone? A who dis, Squaddy? Hello? Yo, Papi, weh yuh deh? Yeah, man, cyaan talk too loud, yuh know, man, dem Vinci, yuh know, dawg. Weh yuh seh? Man, dem kill Vinci? Yuh see mi? Right now, a circle, a circle, lane cut, yuh see mi? Weh yuh seh, bwoy dem a forward? Alright, mi a rise di ting dem and move. Alright, nuh seh 40. Ah. Soji? Yeah, come out, Soji. Yeah. Alright, Inspector, let's go. Trust mi, sir. There was so much people out here, so we name pass nobody else. Alright, alright, somebody move. Somebody move, man. Soji forward. I keep secret fi gunman, yuh know. Nuh fi mi, yuh bwoy, yuh sound a gunman. Squad, yuh see wah a gwaan inna di place? Yeah, man, mi a tell yuh so. Right now, just get one text seh one likkle bwoy get shoot. Yuh nuh even know how much likkle youth. How dem bredda dem siddung deh so? Mi name pass some man when mi a forward. Eh? Just get a next text, yuh know, so. Seh wah? So a likkle bwoy live somewhere round di lane round deh so, so we a waan know. Just tell mi dat already, bredda. But a different text, man. Look. But a dis different smaddy, man. Different smaddy, but a di same text. Yeah, man. But we a go look. Come in, bredda. Mek we check out dem youth. Soji. Soji, go down. Yo, nuh move, yuh know. Check dem out, squad. Whoever deh, no, no, check who inna shop. Squad, Soji. Big man, who inna so? Sound like police, man. Man, a who inna so? Who is you? Yuh come a ask mi bout wah gwaan in here. My business place. Yuh nuh should come ask mi dat. Yuh waan know who mi be? Inspector Fancy Gun. Wah mi yah so, wah mi yah so. Nuh gi mi no more talk. Wah mi yah so, big man. Before mi kick off dis. Wah mi yah so. Wah mi yah so, man. We have enough fi police. Yuh don't tell man bout a yuh business place. We nuh business when we come fi operation, 'cause we cyaan go a station go tell some seh. Yuh have a warrant? Warrant? Yuh have a certain warrant fi yah so? Warrant nuh use again. Different government a run things round here. Weh yuh name? Rebel T, man. Rebel T, di girl dem flee. A yuh wi girl dem a talk bout? Oh. Don't mek mi see yuh pon di road. Left. Don't mek nobody move yet, Soji. No man nuh move. As a matter of fact, Soji, forward in yah so. Deal wid di bredda inna yuh shop. Mek mi go see wah a gwaan out here. Evening, evening. Morning, morning. Deal wid him. You have anything illegal in here? I will go. Like? Any weapon, any drugs, any weed? No, man, mi nuh deal wid dem deh sitten. No, go ting mi deal wid dat, a mi Guinness weh mi drink. Alright, so if we search the place now, we nah go find nothing. Yuh cyaan find weh mi nuh have in yah. What's it? All yuh do, all yuh do, yuh try it, nuh put nothing. What's this white substance? Dat? A him, weh it name, bleach weh mi use to wash out. Bleach weh mi use to wash out di place. Alright, Melda, have a nice day. Same to you, Sergeant. Respect. Yeah. Mi left yuh out yah so fi deal wid dem youth. Yuh did a smoke. Squad, come over yah so, man. A wah mi tell yuh, man, di bwoy cyaan move, yuh know. Bullet inna dem head, a steam mi a steam up. Come like weed, I tell yuh. Yuh cyaan shoot innocent people, yuh know, squad. Right now, yuh cyaan trust mi. Right now, yuh even cyaan trust di dog pon di road right now, bredda. So wah yuh name? General, mi done tell dis a man mi name already. A wah mi tell yuh, General. Eh? Oh, yuh a chat too much. Oh, yeah, yeah. Alright, alright, alright. Easy him up, easy him up. Yuh wanna, we don't come back. Hey. Another, yo, watch a one, watch a one, watch a one. Where yuh nuh move, yuh know? Where yuh come from? Rebel T, General. Where yuh come from? Rebel T. Where mi forward from, General. Yes, sir. Bredda. Bredda, what? Yo, we nah no smiling. Oh, yeah, smile, sir. Smile like how dog come. Oi, dog. Yuh look like no dog. Look like dog to yuh. Yuh look like no dog. Hear mi a seh. Hear mi a seh. Yuh nuh hear bout shooting weh gwaan bout place, bwoy? And mi cousin dead. Yuh cousin dead? Yeah. Mek sure yuh nuh know nothing bout it, yuh know. 'Cause yuh see di clip yah? A 10 mi a gi out. Yeah, no, yeah. Left yah so. Inspector, mi feel like unu shoulda carry dem two, down dem two bwoy. No, man. Gwaan like dem too bad. Dat one yah. Let go dat one yah. Gwaan, run, run. Don't mek mi see yuh back. Don't mek mi see yuh back, man. Yo, mi cyaan hold dat one yah. Cyaan, bro. Yo, squad. Dat bwoy, yuh nuh have no manners. Mi a tell yuh, squad. Dat one yah look like a him a innocent one. Yuh see one weh we let go. Watch him, yeah. Yuh know mi nuh like how yuh a talk. Yeah. Hold him. Watch him. Mind, yuh know. 'Cause yuh come from round, yuh know. We shouldn't even have yuh inna force weh live round, yuh know. Sorry about the misunderstanding. Yes, respect that, yes, sir. Remember, I done call Papi and tell him Rollins already, seh we a patrol, yuh know, seh. Yuh know what him seh. So, so give mi few time read, no, man. Take it now. Inspector Fancy Gun, we a go deh yah again, yuh hear? Yeah. Business bout yuh, a soldier mi a deal wid. No. 'Cause nuh true yuh see mi inna mi camouflage suit. Mi nuh trust police. Yuh nuh worry yuhself, yuh hear? Yo, mi nuh like how di police bwoy dem and dem bwoy deh a move, yuh know. Watch out, officer, mi kinda trust da bwoy deh too, yuh know. From Soup call mi and a tell mi bout dis bwoy get all text when wi deh deh, so him a talk bout him get text seh, man, and a same incident wi just come off. What kinda, wi a pree, mi know. Come in. Yuh a go gwaan yah so now, squad. Wi a go mek yuh carry down dis man. And wi a go go up pon di lane. 'Cause wi a go check. Wi a go check a one. Yuh nuh haffi know. Wi a go check a one, so yuh bring down dis man and mek Soup know seh yuh still deh pon di work. Right? Yuh see how work. Alright. So, deh yah. Wi a go up dat side deh. Watch yuhself, yuh know, mi friend. Yes, man. Man, dem nuh play, yuh know. Watch yuhself too. 'Cause wi have wi eye pon yuh. Hey, da bwoy deh, mi nuh trust him. Yuh know weh yuh a seh, 'cause all weed mi see him a gi him, but wi nah seh nothing to him now, yuh know. Which side wi shoulda go? Up side or so? Which way wi fi start from? Hold on, let me make a call. A call base. Yeah, man. Hello, good morning. JDF Alexander speaking. Let me get to Lieutenant Brown. Yeah. Yes, sir. Morning. I'ma need around two more troops. Yeah, that's enough. Nothing serious. Just a little tam tam. Thank you, sir. Soji, mi feel seh a dat side deh. Wow. Yeah, man, mek wi move. Yo, yo, look how mi fly da bwoy deh batties today, yuh know, man. Jah know, star. Come like all di ghost all a flee up inna mi head. A wah gwaan round mi? Anything mi see dead now, yuh know. A wah a, yo, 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 wah yuh do? Yuh really a find gun pon mi, dawg. A bare police and soldier deh out deh so, yuh know, bredda. Yo, da easy yuhself, yuh know. Spooky. Can't believe seh man kill mi. Kill mi, yo. Man, yuh want get all di money, yo. Di money run and into, yo. Mi nuh too trust da bwoy deh, yuh see da bwoy deh. A Aki Lane dis. Yeah, man. Bombard! Police out deh. Mi nuh see nobody over deh, man. A dawg alone over dis yard, Soji. Dawg, so yuh a try set mi up? Yuh mean by man a try set yuh up? Anyhow mi nuh try set yuh up, mi kill yuh long time. A wah yuh a do? Ah, mi cyaan believe yuh, dawg. Yuh waan pay yuh? Oh, dawg, just gi mi ting weh mi tek from di bwoy yesterday, dawg, and mek it touch di road, dawg. Yuh hear wah, bredda? Yo, hold dis. Move, man. Watch it inna foot. Don't move. Mek wi see if nobody a come out, yeah? Shoot him! Yeah, man. A weh bwoy a buss? Look like it's a Beretta him have. Yuh run go over da yard deh. Stand behind da building deh. Something a reach off mi breath, bredda. Yuh hear dem, man? Yo. Yuh see a bare police and soldier inna di place, but it come like yuh never believe mi. Watch it now, man. Maybe two a mi squad deh all out deh same way, yuh know. Yuh see mi? Jah know, Soji. Soji, da bwoy deh pass like 10 batty man, dada. Mi nuh know which way di bwoy go now, Soji. Yo. Right now, wi go move go pon di road right now, cause wi go all buck on two more bwoy dem inna same speed, yuh know. Blasted bwoy. Mek a lace full. Run down bwoy. Soldier, cover mi. Tie mi lace. Yuh know, bwoy nuh want di army boot dem. Yeah, man, cause it nice fi war when time soldier every man deh deh, yuh know. Yeah, so if yuh lick down somebody, no bwoy cyaan free, a police or civil dem a get di blame. Yuh hear dat? Right now, a movement, yuh know, bredda. Yeah, man, wi a put di blame pon some people. How dem shot deh fire? Down so. Yeah, man, down so. Yo, we have to go out this one. Yo, big man, nice shot. Shot man. A weh dem shot deh a beat? Yuh hear dem? So wah mek yuh lock up? So yuh shop lock? Wah mek yuh lock up? Yo, wi nuh trust di old man, yuh know. Yo, forward. Yo, shoulda call squad, yuh know. Call black. Squaddy. Bredda, weh yuh deh, bad man? Hurry up and come back. Shot a fire. Plenty, plenty shot. Hello? Oh, man, yeah, shot too much. Yuh see di troops dem weh dem a send to mi, Lieutenant? Send dem go to di hospital because wi shoot a one man. Shoot, mi fi shoot di whole And him a go to di hospital side. All right, thanks. You ready, soldier? When yuh seh, man, wi, him deh pon di way. Down di lane. Down di lane. Why tek so long to come up di lane? Forward, squaddy. Weh seh shot a buss, squaddy? Squaddy, dat a forward, soldier. Weh seh a gwaan? Weh bwoy dem deh, squaddy? Weh mi? Out down weh dem shot a beat. It sound like a near, yuh know. Forward then, no man. Squaddy, forward, no squaddy. How dem, weh bwoy, man? How dem bwoy? Kill off some a dem bwoy around, yuh know. How much shot? Dem bwoy yah work have too much money from fi a buy shot a fire sport shot round yah, man. Mi nuh know, yuh know, squaddy. But mi a tell yuh, shot a buss. Soldier. Box up. Move. Some bwoy back a wall. Listen. Some bwoy back a wall. Eh? Forward then now. Cover me, cover me, cover me, cover me. What? Oh my soldier bwoy, dat. Lucky, yuh know. A lucky ting mi come up and now start to blow. Yeah, man. Mek sure gi bwoy last man a call right now, yuh know. A dem Babylon bwoy dem and dem soldier dem, man haffi run go up a house top, yuh know. Lucky ting seh mi a jump out a di force, yuh know, cause dem feel like seh mi did a go come back. Dem not even know man ting go, man, a born gunman, a waan fi dem, even if mi deh inna di force, a just so, a just a couple year mi did go inna di force for. Mi go learn some skill. To dem, yuh think man a fool? Call a bwoy and see wah a gwaan, yuh know, cause mi nuh trust nothing, yuh know. Now who a call mi yah now? Yo, mi a seh bad cuz. Yo, wah gwaan? Which way yuh deh, bredda? A down pon di street mi deh, man. Alright, watch yah now. Up inna hills mi deh, yuh know. Mi a waan yuh come gi mi a urgent link, yuh know, bredda, cause Jah know. Bwoy, dem mek mi go pon mi house up and ting, yuh know, mi nuh even see weh yuh turn inna charge. Right now, mi inna hills, bredda, man. Just come gi mi a link. Ah, mi a come gi yuh a link right now. A too trust a bwoy yah still, yuh know. Yuh smart, yuh know. Mi a mek sure call iShot a same speed. Yo, iShutter. Wah yuh pree? Oh, dog. Watch yah now, man. Mi a waan yuh come gi mi a link right now, yuh know, bredda. Mi deh inna hills, yuh see mi? Yuh done know yuh alone man can trust, yuh know, bredda. Yeah, man, a yuh a mi right hand, naturally. Just come gi mi a link right now, inna di hill. Eh? Weh dat, Hilltop? Inna hills, bredda. A feel too good, bredda. Mi feel like some weird things a gwaan. Yo, just come gi mi a link right now. Yuh see mi? Yeah, man, right away, my guy. Alright, cool. TL Links. Man, cause mi nuh trust nothing, yuh know. Yuh feel like a detective and a killer now, yuh know. Yeah, man, dat a come from see mi. Mi a feel out and see it. Yeah, man. See mi see di bwoy. Look inna camera, see if di bwoy a bring nobody back a him, yuh know. Yeah, man, a him alone, man. Yeah, man, a him alone. Weh man deh? Come like a joke ting dis yah, man. No, mi never fi trust da bwoy deh, yuh know, man. Yo, weh man deh? Cyaan believe, yuh know, man. No, mi never fi trust him, yuh know. No man, a man come pon di ends and no man do this. Dat di bwoy a seh, yuh nuh trust mi. Mi smart than yuh, man. Watch yah, mi a play game wid yuh, cause yuh nuh smart yet. Yo, Guzzler! Bredda, mi deh yah so, man, is a piss mi go shot, yuh know, bredda. Waan to yuh, man. Yuh know yuh a real ass man already. Waan to yuh, man. So wah yuh pree now? Mi deh yah, yuh know, bredda. So di ting go yesterday. A weh yuh did go? Nah lie to yuh still, yuh know, dawg. Wet mi way too out inna road and clear mi way and run come up inna hillside still, yuh know. General ass man, even though a gun yuh a par wid yah now, mi a waan yuh gi yuh eyes out pon di front, yuh know. Any likkle bubble mi see come up, yuh know. Yuh see mi, just show up mi and mek mi know. But watch yah. Don't leave yuhself careless, yuh know, youth. Yuh hear dat? A dat a urgent link weh yuh seh fi gi. A dat a vibes weh yuh waan show mi. Watch yah, remember yuh see dem, mi a tell yuh seh mi a ex-soldier. Watch yah, man. Is a shot mi did get, yuh know, cause mi nuh too, bredda, mi haffi use mi brain, yuh know, bredda, cause man a gunman, yuh know, but watch yah, bredda. Hold it, yuh know, bredda. Mi a tell yuh di truth, yuh know, mi is a detective, yuh know. Detective, yuh know mi never fi trust yuh, yuh know, Guzzler. Yo, don't be silly, yuh know. Yuh better use yuh brain wisely. Yuh a talk bout don't be silly. Right now, is a yai fi yuh yai and a bullet fi yuh bullet. Yai fi yuh yai. Yuh deh so a talk right now. Right now, one a mi killer deh pon di way a come, yuh know. All yuh deh so a talk, yuh know, yuh hold yuh head back, lick out, yuh know. Anything else? Yeah, man, mi know, man. Mi know, man. Mi know seh everything, everything. Mi know, man. Mi know everything weh a gwaan. Weh yuh a do? Put on. Yo, tek him gun. Tek dat gun deh from him. Yeah, man, mi have it, man. Yo. God done him. No, man. Mi walk come so far fi dis, man. Mi nuh want. Mi nuh want come so far fi dis, yuh know. We still have to use it. Hey, boy. Yo, watch out, man. Watch out, killer. Easy, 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 man. Easy, man. Boy, get up. Easy, man. Get up, boy. Yo. Get up. Yo, get up and look now, man. Let mi tell yuh something. Yuh know, a one thing mek yuh nah go dead inna di area. Boy, yuh feel like a Yo, boy, yuh feel like, tell yuh something, man. Yuh know wah mek yuh nah go dead today? Tell yuh wah? Eh? Tell yuh wah? Boy, yuh wanna got talk. Boy, yuh wanna got talk, boy. Yuh really want dead, bredda? Yeah, boy. One thing mek yuh nah dead inna di area, yuh know. Yo, God, see, one boy, God. Enough boy mi kill, mi nuh care. What kind of boy yuh talk bout yuh kill? Yuh know, boy, seh yuh can't kill anybody. Himself. Easy, man. Yuh know, yo, yo. Get up. Yo. Get up, son. Yo. A boy. Well, no, man, mi a tell di man fi get up, man. Sit down back, man. A boy. Yuh want dead inna di area, just tell mi if yuh want dead inna di area. Yo, just fire everything weh yuh have inna dat clip. A true man, look, never rate, yuh know, yo. Rate up, rate up, God. Rate up, God. Eh, rate up, man. Yo, a boy, hear when di God seh orders. Yo, let mi tell yuh something, man. Look, man. Mi want to left out here, man. A seh, anyhow, mi nah even see one man come up here. A go know seh a yuh inform, yuh know. Yo, a watch ya now. One thing, a just show man a go want fi use di same way, yuh know. Hear mi a tell yuh. Hear more yuh deh, bredda. More yuh stay down pon di street, yuh know. Any likkle police or anything yuh see a pass, just come sound yuh. Police. Mi like police. So mi feel like seh dat boy a go set mi up. Yo, trust mi, no God. Mi done tell yuh dat already, yuh know. A boy. Yo, yo. Check it, boy, see if nothing. Dem boy whole heap a house round di surrounding, my God. What is? Dem bare phone yah, boy. Yo, easy, yuh hear dat? John, must run di road stay, man. John, waan link, mi waan go link mi likkle nephew, yuh know, cause from him get shot, mi not even go link him, yuh know. John, nuh star all da boy deh. Boy, Papi, mi cyaan believe, yuh know. Cyaan believe him shoot a man everything, yuh know, youth, and di boy all deh wid man sister, yuh know. Youth, a try not to. Time all, cause not even mi sister cyaan save yuh. TL Links. Look how yuh mek dem shoot yuh, man. All mi talk to unu, unu nah hear. Yuh a go mek dem kill yuh, man? Mi cyaan even carry yuh go hospital at all, at all. Yuh go hospital now, young boy. Police a go arrest yuh, gone a prison. Too bad. Too bad. Too bad. Too bad. Too bad. Yo, mi nephew, wah gwaan? Nothing. From wah day mi fi come link yuh, yuh know. But yuh bag a running up and down thing. Youth, a yuh not even know wah gwaan, no youth. Hope yuh nuh go nowhere back round a Mango Lane, yuh know. A dat mi a tell yuh, yuh know, case when time striking a go gwaan. I hope yuh nuh deh nowhere pon di end, stay a yuh yard. Yes, Soup. Yeah, we are going to do the investigation now. Ock Lane. Yes, sir. All right. Yuh see all dis marble playing thing? Play marble inna yuh yard, yuh hear? So dem we a go up dat side. Dem seh a up deh di likkle youth dem weh dem did get shoot di other day. So, yeah. Yuh know, seh yuh nuh fi have yuh fun, yuh know. But tek up yuh book. Mi nuh want yuh come like when yuh see too much gunman deh inna di place and a learn. Eh? Mi haffi go try fi seh mi can dress dis wounded fi miself. Well, wah yuh waan come do? Come turn gunman too? Eh? A doctor, lawyer, prime minister, something. Nuh bodda come follow up weh yuh see we a do. Yuh see mi? Yuh see if mi ever hear seh yuh a smoke no weed, youth, watch wah a go reach yuh. But mi a go show sister same way and mek him know seh, yo. Cause mi haffi go tell sister seh dem shoot yuh down yah, cause yuh nah hear, yuh know, youth. Give yuh back a link, cause mi haffi stay scarce. Yeah. Come link, yuh hear dat, youth? Just tek yuh advice weh mi a give yuh, yuh know. Alright, so mi know yuh nuh fly too, yuh know. So, dawg, unu nuh hear bout di disease weh a go round now? Yeah, man. So, but talking dat though, when last yuh bredda come link yuh? Yeah, know seh from di bwoy turn police, it come like him dash wi weh. But all wid dis yah corona, I wonder if him catch all di corona. Lord God, I wonder if him alright, man. So who coulda give him pickney? Well, I don't know, but I know seh Inspector Yai Ball. Who taught mi, no man? Aye. Weh Inspector name? Eh? Bwoy, look like a copper shot yuh get. Yeah, over outside here, Inspector Yai Ball. We get di information from di likkle youth, and then we try to. Yeah, over here, sir. Which one a yuh? Yeah, Inspector! Yai Ball! Yo! Man, like a di likkle youth and so we need to just go inside dem. Weh him seh name? Dirt? Yeah, man. Dirt! Yo! Likkle bwoy, who yuh answer bout yo? Police a talk to yuh, nuh, booby nine. Who a yuh in deh? Alone. Mek wi just step inside now and see what a gwaan inside deh. Oh, wait. So a him alone inside here? I tek off mi glass. Okay, yuh alone deh? Weh yuh father deh? Mother and father deh a England. In England? Eh. So dem lef yuh so careless. Why not, man? Alright, here we now. Him foot hurt very bad. When? Mi just investigate and find out wah a gwaan. A who shoot yuh? Bwoy, Papi. Papi? Who name Papi? Dat one, know. Who name Papi? Dat really come fi investigate bout dis ting. Hear? But yuh must remember my face. Alright, so your uncle, when last yuh see your uncle? When last yuh see your uncle? Nuff time. Yeah, talk one likkle bit louder. Talk likkle louder. So wi a record everything. Talk one likkle bit louder, 'cause wi waan hear yuh. So yuh know seh yuh uncle a inspector, don't? Yeah. So him nuh come look fi yuh before yuh get shoot? Yes. When him come look fi yuh? A day. A day. What day when yuh nuh sure a di day? I see him recently, no time. From di other day, yuh seh? When yuh see him. Talk likkle louder, man, mek wi hear weh yuh a seh, man. Remember, wi a record dis, so wi waan hear yuh. Wi waan every likkle information weh yuh know, 'cause dis serious enough fi a likkle bwoy get shoot inna him foot. Which lane yuh went deh pon when yuh get shoot? So where's Mango Lane? Up dat side? Alright, so yuh seh yuh nuh see yuh uncle only from what day, right? So yuh see, if yuh see yuh uncle pass, tell him seh Inspector Fancy Gun and Leng pass through, wi need fi have a word wid him. 'Cause him must know something bout dis, 'cause wi hear seh him deh inna di area. 'Cause him fi come back from off a leave, and him nuh come back, so wi a go check. But inna di meantime, wi a go send some people come look pon yuh foot. Mek sure everything alright wid yuh. So wi a go check yuh regular. Right? Wi a go leave a number wid yuh weh yuh can call wi. Alright, young man. Yeah, man. Dat a enough fi mi. Yeah, yuh get everything, sir? Information. Yeah, man, dat a enough information. Wi need fi mek a walk go up pon Mango Lane as well, sir. Di bwoy weh name Papi, mi myself waan kill dat bwoy deh. Mean seh a dat di bwoy shoot off a di soldier on over deh. Yes, so mek wi tek a look up pon di lane, yuh know, and see wah gwaan. Whole heap a soldier and police deh bout a walk a look fi di gunman dem. So right away mi have yuh gun lock off. So lie down and relax and easy. Oh, Margie, bro, call yuh, I nuh tell yuh, she a go do yuh wrong. Hello, wah gwaan yah now? Yo, sis. Yo, yuh nuh see bwoy Papi? Yo, a kill mi a go kill him, yuh know. Lord Jesus, so weh Papi coulda deh yah now? Yuh talk bout wah? Seh yuh seh him shoot man down di road and shoot all mi nephew. Wah seh him do? Shoot up pickney down di road? No man, Papi cyaan do dat. I'm a 3 months pregnant. Yuh see how long mi a tell yuh fi lef di dutty bwoy though? Pregnant? Pregnant fi dem deh waste man deh. A long time mi a tell yuh fi lef di dutty bwoy, yuh know. Yo, careful, a mind how yuh talk. Di bwoy dutty. And mi tell yuh fi lef him and yuh see now him shoot baby down di road. And dem deh sitting deh yuh love. Baby father. Weh yuh seh? Yo, yuh know man fi dem deh youth deh, yuh know, man, and so yuh mek dat can go gwaan, yuh know. No, man, yuh can't shoot mi baby father. And then him, unu shoot him backside and then him fi dead. Jesus Christ, Kelisha can't deal wid him so. Yo, who dat inna background? Yo, somebody dem fi calm down now, yo. Man, mi love him. Mi nuh think Papi woulda. Ah, Jesus Christ. So come, never go mek yuh car. It nuh good fi talk dem ting over phone, yuh hear dat? Bwoy shoot pickney and yuh a talk bout love. A which part inna dis a world a yuh deh, baby girl? No, no, call mi back, bro, God. Yeah, man, a one press, man. Baby deh a go suffer when him done dead fi hungry because if father a go a prison, yuh pregnant, by baby born no father nuh deh deh, weh yuh a go do? Mi nuh know weh dis Papi put mi inna. One ting mi can do a buy one Pampers, but yuh can't come regular, yuh haffi go one side. Cause mi waan yuh bout di dutty bwoy, yuh see? Yuh still inna him skin. Mi love him, Kedish. Weh yuh love bout him? Everything. Yuh need fi go down a Falkland, down a river weh deh back a cave, and put di love deh inna one something and sail it go weh yuh know seh yuh done wid him. Cause bwoy shoot pickney. Imagine, pickney. So mi fi sail di baby too? No, yuh nah go sail di baby. Yuh a go carry. But yuh haffi get rid a him father, my girl. Mi nuh use to yuh go give mi only one Pampers. One Pampers. I go get rid a him and get him by di case. Jesus, alright. So yuh need fi get rid a him. Di pickney nah go suffer. If yuh get rid a him, yuh get case a Pampers. If yuh deh wid him, a one time fi year. So mek up yuh mind weh yuh a go do. Weh yuh a go do? Eh? Eh? Wait, yuh nuh even find out. When yuh hear seh him deh down a morgue, yuh go bury him. Mi nuh have no money. Yuh nuh haffi bury him, government fi bury him, yuh nuh have one policy. When yuh nuh sure, government deal wid it. Look yah, man, dis a di only policy. Oi! So yuh, alright.